Эфирышты Марил Тавали Шалжап Штаончиза. Ридула Штуласа Кумдакам Иртара Мадатузата Мателзерта. Тени Республик Сайчасатла Штакум Штавитли Яшарта Швермаштат. Президент школы Штапалантайн Шочмажаши Дакумла и Тема Вашиш Конференции РТН. У технологии полши модена аштама витамин анкочкаш сату. Лумша Мари Калк Поган тыңалтышым налэш. Мо кушта кунам рубрика. Ридула, что уласы кумдакам эрэктэмэда тюзатама шотышты месячник эрта. Арулак тэлзэ кулэндэшэмша апрель марта шуйна. Латвизэмша да кулэкокэмша апрельэште. Ридуласы администрации тюрлё организации дэн предприятий влакан вуйлатэшэшдэк йотмаш дэн лэктэн. Нунышкэжа апэштэшт уласы калаклан субботнингэм эртараш кюлэш изгарам, инвентарь дэн техникам пушаш. Ридула, что тэлэ мучко погэнэшэ шикам погэн налаш, немуга чарак лэйшаш огул, ойлат администрациеште. Атитлан паша коллектив влак шошымсы субботникэш ушнышаш улыт. Тени республик за ее часат лашта, кумш давитли ешарта швером штат. Ешкар ласа тонок ты швик тем, что ее часат лам путевку в лаком поедат. Та чирета, что путевкам кум ты жим ачава аналэш, но на их шовыш тени ее часадыш каят. А мула шла нэше изиш в чалтаман. Казат путевкам кок ты жим лад кумши ее октябрь мартеш, от ши их шов в лаклам поедат. Ну на лан кок ты лю группам чумрат. Кум от гачинала и марты их шов в лаклан, да изира группам. Кок яш ее ча в лаклан. Тени ее часат лагач кок ты жим от кучши давитли их шов электеш. Ну на олмаш кум ты жим Чатулыш. Он так путевкам на алму годы мачава садиком илму вердене келшин шке ойренган, казат тидым компьютерышта. Но ачава ала нойрам атенеш иктеш амалан кера угеш келшигат, но на путевкам вашталтен кертат. Тен ее часадыш путевку июнь марте пойдаш тыңалат. Кисле зюйдер влакала вирге парняш дене кисле калам модокта да палам амурам шуйдарат. Тиде, талантан йоча влаклан калакла самакта школан кисле ансамбляш кошу йдержи влак. Ансамблям тижи миндеши дышам лакудам шиештак починат. Кугунадарам тышта сем мастар Тамара Ягельдина аштейн. Жапертама семан тюнгалма пашажам Елизавета Васютина шуэн. Кисле зюйдер влак школа шта улашта республика шта эртаралча тюрлю пайрема сыра старамаша жаулат. Тиде гананунно, ключников палантаян шидекумлы яшлюмге чешбаши шертарами, калтин-калтин кисле Леже шанче практик конференциям починат. Кюсле тиде Марий Калакан, Юлда, Урал кундемын, да тичмаш Россиян икен ожнысо семизгарже. Ик могрым ончалашкан, тиде юлаш пурышо тукым гыч тукымыш куснышо инструмент. А вес могрым, кюсле тачсы жапыштат моткоч кумдан кучылталтеш. Ончыч Марий Калак, кюсле деч посна ик пайремымат, ик юламат эртарен огыл, тиде тюнг семизгар лийын. Кажне йоча тидым изинек пален кушкан. Кызыт жап изишак вес тӱрлӧ. Но тыгай конференцийлан кӧра ме тургыжландарыше йодышвлакым рашемдышаш. Шулна, таге ончыкыжым, кюсле ончычсы гаяк кӱлешан лиеш. Вот лач тиде пашам вияҥдашлан тиде конференций эртаралтеш. Ме палена, что мемнан республикышна чынжымак шуко уло школ, да, кудыштыжо йоча-влакым тунтат, мемнан кугу традицийна уло. И учени йодыш лекте, ме вот тиде традиционный инструмент возможным питунеками кучелтна. Но казат улот у технологии влаг. И вот кузе, тиде кузе манаш вот консервативный инструментом, кузе тудан возможным кугемдаш манан, вот тиде шот штат каз конференции мутлана. Конференцияште кӱслем вияҥден, калыкы шарен колтымо йодыш-влакым каҥашеныт. Тышке шанчызы музык школ да училищын туныктышыжо студентен артист-влак ушненыт. Пытартыш илаште акырет годсо семизгар кӱсле республикаштына у кӱкшытыш лектын. Тидлан «Звените гусли» над Кокшага лӱман фестиваль кугу полышым ыштен. Тачысе кечын республикаште латик кӱслезе ансамбль уло. Ончыкыжым тиде чот эшеат кошшаш. Тидын шотышто паша лачак шанче конференцийлаште шукталтеш. Тиде икымше конференция овола, минаник уна лато олнат, тирлю ола лагачан, эл лагачанат, и ме ужна могай кюсле улу тюняште, и могай кызд йен улу кюсле нам ише, ну, вияндаш ман масемен. Сандене, конечно, ме кодена
тиде вот инструмент кудум акрет годсо гачин кучилталтеш. Но тин годымак менат профессиональный музыкант на шонат кузе тиде инструмент тене шокташ уже тага и классический произведение влаком. Сандене уло кушко ончика каяш. Палантайын шидекумлы еш лүмгечешлан пилеклалча конференции кечен республикаштына эше иктюбран сулы паша еңен лүмжы палалие. Тиде композитор ушеван паша еңжы. Калаклы сымыкты школышты мари музыкан теорижым туныктышо Вероника Кузнецова. Сымыкты штюняш туды латиндеши ончычак толын. Мон пуат идылим, мэй шонем эше тыршаш, эше пашам шташ. Конечно, тагай лим шке виды негана ок пуалт. Мый пеш кугу таум ыштем ачам авамлан, мыйын туныктышемлан, мемнан школын да композиторушемын руководительжылан. Русман була служу искусству, служу школе. Вот это мой девиз. Конференции кечен икен тюнгпеле кочене у кюсле влакан презентация шлиен. Уна влаклан вич у, да ёршеш тюрле семюзгарам ончоктенет. Инструмент влакам национальный президент самокта школын директор же Николай Смирнов шкеак штен. Кюслен дизайн жам макет шамат пюрьен шкеак шонен луктен. Титлан школышта мастерской пашамашта. Семюзгарамаштама паша ише тошты школышта кандаши ончоч тюнгален. Моңай же кюсле влак кит ямал на улшу материал гач яража пашты шочат. Мен национальный школсты цацинна төрләш кәрсүләм. Акызы туже у школсты мемнән улы кцеманет инструмент бля, помещение на улы, палшы кедем бля, и сэндон цацинна нжинэме шкедернак штэш у кәрсүләм. Төрләш, ремонтируяш и изинолен пыртен мәш башталтмаш белән цаткадем дәш, чтобы кәрфләм мәмнән нышты кцеманат шушыргеп. Вот. А ти вот кызы ти инструмент мәнә экспериментальный инструмент, кады стөл, лабораторий, кышты мә провейнә звучанием, значит, струна бләнем, диапазоном, толщинам, кашгетшим, махань ти што возможности ти инструментен и махань струнам ярташ ти што и махань материал бенка челташ. Фанер, бамбук, кожонга, мастарлык ден моштымаш и кюсле ямды. Вич семюзгар кажныжа ойртемалше. Ончыкыжым кажныжлан лимым пуат. У семюзгар коклашты йочалан келыштарымат уло. Тудын дене икшывы ошкылшылак шоктен кертеш. А весы ден гын мутлан. Туныктышы ден тунемшы пырля шоктен кертыт. Семюзгар влакым нал тылзы жапышты ямдален шоктенет. Ти инструмент кок едемлян чакташ, рушлажы дуэт манаш лиш, ече мен шанен голтыш манаш манам. Мен фестиваль «Звените гусли кокшаг, над кокшагой». Может манам ти кершин лимжим паш кокшага. Вот иктет, коктет, коктен шакташ. Тисты учитель шакта, тисты тамэнч шакта. Тамдаша тамэнч. Или ксэ манат коктен тангля шактен гердет. Или семняшты вари шакташ лиш тиде не лагал. Столешка пиштешта и махань приспособленишка. Вот тихим кушталга. И вуйлатыше и музыкант и мастар, тиде шомак Николай Алексеевич нерген. Кечывалам тудо тюнг пашашты тарша гын урок деч вара кастене яражапыште уста еҥ мастерскойышты тарша. Лектеш шинча ончылно, йӧршеш усынан ойыртемалтше семизгар-влак тунемше-влакын кидыштышт. Ончыкыжым туныктышо-влакын йодмышт почеш кӱслем ужалашат ыштен кертыт, но тетлан жап кӱлеш, вет кызытеш шочыктымо семизгарым пашаште тергаш да калыклан палдараш кӱлеш. Анзыкламя шука и направление дон пешам што стенгелне. То што кажувам турлине, манер республик што мен мастерско што стенгелне. И ја одмаш пле семен махан размерен, махан тоа наалнест на тој кажувам школ што стенгердене. И сен дон шанина што ти пешам мен продолжал тиш и лачокат кирал лиш халлан кажш мастарлелен. Колштан лиш ненен шанемаштештем. Кун махан лиш ятмаш, предложение, кце я жуем даш, мен керфленем, и тенгёк пакла, конечно, да, переген годаш.
Кӱлеш гай тӱҥалтышыжым кудымшо курымыштак налын. Тунам тиде семӱзгар дене сарзе еҥ-влак гына шоктеныт. Варажым кӱсле йӱкым кумалтыш годым шнуй шӱлышым пурташ кучылтыныт. Тачысе кечын кӱсле дене шокташ йоча-влакымат ятыр музык да сымыкты школлаште туныктат. Тугеже, акрет семӱзгарын ончыклыкшо уло. Уста да мастар еҥ-влакын тыршымыштлан кӧра илен толын, кӱсле калыкла семӱзгар гыч академический, у диапазонан да у тональностьян, тӱрлӧ репертуарым шоктен кертше, шуко йӱкан инструментыш савырна. Кызыт у кӱсленакше кутло шымле тӱжем теҥгешке шуэш, садлан у семӱзгарым налаш йӧн шагалрак. А кунам школышто мастар еҥ-влак шке тудым ыштат, пеҥгыдын каласаш лиеш. Калыкла сымыкты школышто да уло кундемыштынат кӱсле йӱк эре йоҥгалташ тӱҥалеш. Маргус аграрно-технологический институт, что тунемы паша чынжым акойртымалтеш. Лекции, практика, диплом пашам возымо годым нуно у технологиям шонымашта кугу полышым штат. Кок тӱжем ший тӱҥалтыш тыште йӧнан кочкышым гына огыл, тыгак кӱлешан кочкышым ыштен лукташ тӱҥалыныт. Тунам Наталья Бурова шке шанчышым ломаштыже рашемден. Шытыктарыме шыдаҥын кӱлешан да пайдале свойствыжым арален кодаш лиеш. Вакуумный коштымашыште давление изирак. Тыге тушто изи температур дене кочкышым коштен кертына. Вакуумный коштымаште эн кугу температур иктаж 5 градус гын, сублимацийын коштымаште кумло 5 градус деч шуко огыл. Тыге кочкышым тушко могайым пыштенна, тугайымак налшаш улына. Чыла витамин жарлалт кодшаш. Вакуумны коштымаш моткочак проста, но моткочак чытыш кӱлеш. Тушто температура изи, тидлан кӧра кочкышышто кӱлешан витамин-влак аралалт кодыт. Шыдаҥ пырчымен ондак сайын мушкыт, ойыркалат, эрыктат. Вара шыдаҥым коштат, йоҥыштат, шоктат. Кок кече эртымеке витаминан, ферментан кочкыш ямде лиеш. Марийлан шанчыеҥже-влак вакуумный коштымашлан тунем шумеке, сублимациян кочкышым ышташ шонен пыштеныт. Рашрак каласаш гын, тиде йӧн свежа кочкыш гыч вӱдыжгылыкым кораҥдыме дене кылдалтын, а тидыже кочкыш. Кышышты чыла кӱлешан витамин-влакым, тыгак пушым, тамым да тӱсым арален кудаш полша. Тыгак кӱлешан да пайдале кочкышым ыштен лукмашты Оршан районысо изирак фирмым палемдаш лиеш. А сублимационный сушилкым ме, значит, биопромышты ыштымо годымак, тиде кандаш лумышы ий годым ышташ тӱҥалын улына. Мемнан элыштыжат, Российышты, ыштышыже уке. Вот ме тӱҥалын улына, кандаш лумышы ийыштак ышташ тӱҥалаш. Но кызыт, значит, биопром пашам ужо окышты, и ме шкенан коллективым арален коден улына, и тиде направлением сублимационный сушилка-шамычым ыштымым кызытат кудалтен онал. Вот, мемнан коллективна аралалт кодын, и вот ме кызыт военный-шамычлан ыштена. И вот шкенан цехым починулна, вот мемнан тышты шкенан сушилка наулы, и коштенаме снегом, эҥыжым, понгом. Вӱдыштӧ нӧртымӧ дене сублимированный кочкыш шке формыжым иканаште налеш. Каласаш кӱлеш, тиде йӧн дене ыштыме годым ароматизатор, консервант, чиялтыш огыт кучылталт. Сублимированный кочкыш дене кужу корнышто коштшо корныеҥ, космонавт-влак пайдаланат. Тачысе кечылан тудо икен йӧнанлан шотлалтеш. Тыге консервироватлыме кочкышым луги марте арален кодаш лиеш. Тиде сублимационный сушилка деч вара, коштымо деч вара продукт, шкежын чыла витаминжым, чыла шкежын свойствыжы кодеш. Вот кузи, значит, поген тулат, допустим, снегом чодыра гычын, или тут тичын, значит, вареньым шолташ кӱлеш, или консервироватлашлан кошташ кӱлеш. Но тыглай коштымо деч вара пеш чот свойствожо пыта. А мемнан сублимационный сушилка деч вара чыла шке свойствожо кодеш. И любой чайышке дешараш лиш, вот мемнан хлопьям ыштена, хлопьяшке дешарена, тиде дешартыш витаминым пуа. Мариялышта тыгай сублимационный вакуумный кочкышым ыштыше фирмын продуктшы-влакым Москва, Санкт-Петербург олалашта, Волгоград областьышты, Ставрополь кундемышты заказыватлат. Кугу йодмаш дене кочкыш комбинат, шерзавод да косметика фирма-влак лектат. Тачысе кечын Оршанка районышты ик тылзышты кум тоннаре ямде кочкышым ыштен луктыт, но тидын дене гына огыт серлаге. Шанчыеҥ да амалкалчы-влакын мутышт почеш тӱҥжӧ йодмаш лийже. Вара чыла пашажат вуран кая. Изирак бизнесын ончыклыкшы кикшелеш.
То, что ела, да у технологий. Мари Вургем, да деловой костюм. Вучимо кече толом шуэш. Мари Элэш, уло росигач. Тагак Мари Калакан тышкан илам эверлаштгач. Мари влак погонат. Латналомше апрельште. Мари Калакан лумшо погонжошке пашажам тюналэш. Тиде кече толын шуын. Мари Калакан лумшо погынжо тӱҥалтышым налеш. Марийлан рӱдолашкыже элнан тӱрлӧ луклаж гыч, тыгак лишыл да умбал йот элла гыч марий калык толеш. Тиде Российын латшым регионжо гыч. Эн шуко марий Марийл дечын вара Пошкорт кундемыште ила. Тыгак Татарстан, Удмуртий, Кировский областьыште ятырын илат. Йот эл нерген ойлаш гын, Эстония гыч ик делегат да Украина гыч кокытын толыт. Пытартыш перепись почеш Российыште 400 марий ила. Кажне 200 еҥлан ик делегатым сайленыт, а кажне 5 делегат Тлан и кескерышым. Тыге лумшо марий калык погынышто 400-500 делегат, кутлы эскерыше, 600 вичуна пашам ышташ тӱҥалеш. Ты форум нерген газет, радио, телевидений, чылаже кумлы журналист каласкалаш тӱҥалеш. Йошкар-Олан делегацийже погынышто эн кугу лиеш, тиде кумлы кандаш еҥ. Погынышто нуно рӱдолан гербшым сӱретлыман ик гай шарф дене ойыртемалташ тӱҥалыт. Эртыше кечылаште Йошкар-Олан делегатше-влак оласе администрацийын еҥже-влак дене вашлийыныт. Тыште калык йӱлам, Йылмым, тӱврам аралыме шотышто темлымашым ойленыт. Мэрийыште делегат-влак дене вашлиймаш ынде поро йӱлаш пурен. Тыште ме тӱрлӧ организаций йодышым каҥашена. Лумшо погон, лӱмгече форум. Тиде кугу пайрем. Марий калыкын илышыштыже веле огыл, уло финн-угор тӱняште. Тичмаш Российыште кугу кышам кодышаш. Изи калык-влакын йодышыштым лач тыгай погонышто рашемдыман. Российыште илыше 7,0 миллион утла еҥ коклаште кажныжын могай гынат йодышыжо уло. Садлан тӱвырам, йылмым, йӱлам аралаш моткоч кӱлешан паша. Лумшо марий калык погоным эртарыме формат огеш вашталт. Тудо тичмаш объем дене эрта. Тыште секций-влак йыргеш кӱстел да пленум лиеш. Пленарный заседаний посна кугу верым налеш. Лачак тушто оньыжа шке отчет докладшым ышта. Тыштак ревизий комиссий ныл яш пашажым иктешла. Делегат-влак мер каҥаш председательым да тудын еҥже-влакым сайлат. Секцийыште каҥашымашышке ушнат, оньыжам сайлат да погонын резолюцийжылан йӱклат. Икманаш, кум кечыште ыштышаш паша кӱжгӧ. Нан делегат-влак латналымше апрельште толаш тӱҥалыт Йошкар-Олашке, Каменный речка санаторийыште илаш тӱҥалыт. Тиде кечынак ме пленум эртарышаш улна. Вара латвизымше апрельште кечывал деч ончен мемнан пленарный заседаний лиеш, тышто ньыжан отчётшо лиеш, ревизионный комиссийын отчётшо. Кечывал дечын вара кум секций пашам ышташ тӱҥалеш, и йыргеш кӱстел марий калыкын Россий кугыжанышты верже да Мари мер толкынын ончыклык пашаж нерген тыгай кутырмашым эртарена. Ты пашашке ме учёный-влакымат, тыгак Мари активист-влакым ушымо. А кокымшы кечын ме Мари мер каҥашым, оньыжам сайлаш тӱҥална. Тыгак оньыжам сайлыме дечын вара ме оньыжан Он алмашты сулакыма салина. Унавлям мя пеш учена, на лиеш ике на толот, чтобы шкемештам дишты пагалама у нас семень, чувствуешь, что манан. Мят, еши волонтер ла мят, экскурсовод ла мят, мам, кузымашаш олам, да я же сайн палшайдем ла мят, южна лиеш, сен доно, мя улыка молан, типашем и власть кюшечен, да общественность, но ик ойдане, да ик техимен мен кугу желание на лор, чтобы чувствуешь, что и пешем это штен гердеште, да еще шкемештем, а йо, пайрем штешгань чувствуешь, что ман. Тенни лумшо марий калык погынышто кум секций пашам ышташ тӱҥалеш. Иктыште еш да марий йылме нерген ойлаш тӱҥалыт, кокымшышто марий йӱла, кумшышто самырык тукым да тачысе саман йодышым нӧлталыт. Тиде чыла погынын кокымшо кечынже лиеш. Тыгак кок йыргеш кӱстел лиеш. Тиде чыла погынын кокымшо кечынже эрта. Погын жапыште Шкетан лӱмеш Марий театр ден республикысе йоча да самырык-влаклан рӱдерыште спектакль-влакым ончыктат. Тыгак Сапаев лӱмеш опер да балет театрын у полатше денат палдарат. Тиддеч посна уна-влак каныме касыште Марий муро почеш кушталтен, рӱдолан моторлыкшым ончат. Лумшо марий калык погынын эртымыж нерген ме эфирыштына эше ик гана огыл ойлаш тӱҥалына. Шокшо салам лиже, шушаш арняште лишаш тиле событий влакым шергал лектына. Эфирышто мокышто кунав рубрика «Судишто Лира Кудряшова». Кулкоком
гыч колкомшы апрельышты Йошкар Улан книга гудылаштыш библиотек церташ тыңалаш. Туна библиотекалашты тырлы мероприятия-влак эрташ тыңалат. Лишь лжапшты Йошкар Уласы книга гудылашты библиотек цемертарат. Туды колкомшы апрельышты кастена лиеш. Чавай лимеш книга гудышы тыйды кечен и лучшим билетшым яраналаш лиеш. Библиотекыш толшы влаклан кумда программа ямдылат. Колум племеш юча да самырык влаклан книга гудат, колкомшы апрельышты кастена лучшы влаклан шки умсажым почеш. Латканда шагаткыш туштым мастар-класс, оңай вашлимаш влак лиет. Книга гудылашты йыдым тыйлы оңай мероприятий мертарашын де поры йылаш пурен. Сатлан районысы книга гуды влакат шке лутым пёртыштышт, библиотекыш мертарат. Тени мероприятия влак кино и далаклан пилоклалтат. Чавай лимеш книга гудышты тематика программы ямдыленат. Ну, тагара акулат снимается в кино, наши любимые мультфильмы, угадай мелодию, что наша жизнь, игра. Тыды акции книга гудым вес могыржымат ончыкта. Чалам мероприятишка яра пураш лиеш. Тимофей Евсеев лемеш калак латоштырышты кумдан Павел Мари композиторлан Алексей Искандаровлан пилоклалчы муро илыш лиман ончер пашам ышташ тыңалын. Туды композиторын шыдылу яш лимгечылан пилоклалтын. Алексей Искандарович Искандаров кумдан палыма композитор, шки илышым туды музыкалан пилоклен. Пошкыр кундемын шочшыжы, ачажын корныжым тошкен. Алексей Искандаров мари калыкын мурыжым арален кодаш, да шорен колташ манын шукы тошты мурым поген, да шке сем влакым шочыктен. Туды усталык шилышан айдема гына огыл, тыгак сай туныктышы лийын, шуко жап туныктен, а нине кумдан палыме композитор-влак тудын тунемшыже-влак улыт. Тудын мер пашажымат палемдыде огеш лий. Тӱжем индешшӱдӧ витле кокымшы ий гыч витле кудымшы ий марте композитор-влакын ушемыштым вуйлатен. Витле кудымшы ий гыч кудло нылымшы ий марте ответственный секретарь лийын. Тӱжем индешшӱдӧ кумло индешымшы ийыште Мари хоровой капеллым шочыкта. Тӱжем индешшӱдӧ витле нылымшы ий марте вуйлатен. Чылаже шыде утла вокально-хоровой произведенийым шочыктен. Нал спектакльлан атиде Чавайын Оксату, Арбанын Янлык пасет, Волковын Мотор Пампалчы, Вич йолташ семым возен. Кок шыде утла республикын тӱрлӧ районласы кок шыде утла мурым поген. Тыгак Пошкыр, Татари, Удмуртия, калык-влакынат семыштым арален коден. Тудын тыгай тӱҥ произведенийже-влакым палемдаш лиеш. Тиде кантата «Край родной», вокально-танцевальный сюита. Алексей Искандаров лантенишу дулу и тэмеш. Садланак тидым шотыш налан, Тимофей Евсеев лимеш калак латоштырышты ончерым починат. Тошты тюле жапышты паша мыштымыжым ончыктышы фотокарточку влак улыт. Чылажымат тоштырын фоншы гыч чумыренат. Тидын дыч посна тудын возым, но тыжымат верешташ лиеш. Йоча тоштер да ончер рыдерышты костюмы малых народностей Сахалина лиман регион куклас ончер почылтын. Туды мемнан дека тура отро гыч толын. Эвен, Нанайц, Нифха, Ульта. Нине чыла калык Сахалинышты илат, да пытен толшы калыклан шотлалтат. Тидым шотышнылын тусы тоштер пашенглак шке калыкыштын тывыражым, юлажым арален кодаш манын ончерым ямдыла, да тӱрлӧ кундемлашкы шке калыкшы нерген палдара. Сахалин тусы калыкын декоративно-прикладной сымыктышым шочыктышы кундемлан шотлалтеш, а отрон калыкшы утларакшым колзы, сонарзы улыт. Шке пашаштым куштылемдаш тӱрлӧ кучыш арверым шке шонен луктыныт, да пашашты кучылтыныт. Шукерте огыл мемнан олашты тусы кундем гыч нине калык-влак нерген палдараш ончерым конденыт. Нине калык-влакын чиемыштышт икгайлык уло. Молан манаш гын, нуно шуко жап ынде пырля илат. Икте-весе деч садак иктаж-мом налыт. Южо калыкын йӱлаштыштат икгайлык уло, вет чылан отрошто илат. Тиде ончерыште чылаже кутлы утла тӱрлӧ экспонатым Сахалин гыч конденыт. Чием-влакым ончалаш гын тӱрлӧ материал, кролик, нерпа пун гыч ыштыме вургеум ужаш лиеш. Ончерын вес ужашыже фотосӱретче Юрий Китавагын фотокарточкыжы-влак дене да Пырнай оласе округын йоча-влакын сӱретышт дене палымышта. Тыгай ончер гоч Сахалиныште илыше изи калык нерген пален налаш да нуным шымлаш тӱрсынек лиеш. Ончер кышкарыште тӱрлӧ мероприятий-влак эрташ тӱҥалыт. Тушто калыкын мурыж дене изи калыкын илымыж нерген палыме лийын кертыда. Орнаментым ышташ мастар-класс-влакым пуаш тӱҥалыт. Палемдыман тышке толшо уна мемнан улан моторлыкшы нерген каласыде ыш чыты. Тендан улада моткочак сылне. Мый тышке толмемлан моткоч куаненам. Сахалин дене таҥастарымаште моткочак кугу ойыртемым ужаш лиеш. Тыште илыше калык унам вашлийын мошта. Еҥ-влак ура чонан улыт. Мыланем тыште келша. Каласаш кӱлеш, йоча тоштер кажне арнян каныш кечын тендам вуча. Тушко миен толаш амалжат уло, вет кажне пачашыште тӱрлӧ ончер пашам ышта.
Тагачи музелемеште, комдан виянгеш, шерле, музелелошта цат келен качемаш. Вот тагачи, наверное, мемнен выставка, тоже анжик так и цеме, музевле, шкилоштана, качене цат келем, вот выставкам иртермеште. Ведь ти выставка толен мендер остров Сахалингецен и мемнен Марил Республикашка. И к нам ненекия тишецен, когда визим шапрельбаште кишкетокашта, ненемедурца на ненекия мемнен республикишен, тоже пиш когон яжо фотовыставкам. Вот тенгеля келькачалтиш камда Росинен музевля лошта. Тенгеок, тагача тиде куга юма нашлиеш, вид мемнен республикашта, шукер даглан пачелтан титявлялен Юрия Лемен музей, и тиштекин ужашлиеш шука иш ти выставкашта, шука иш тите хедерем, тиде мадышлем, тите чимешлем, кацинен магацин эштемалат. И кю тагача ти музеешта выставшка толан, токушта кен шаешта, чкемештен тенглелен, семняштелен, кересен гер, что выставка кельшалиеш, и южне камалан мемнен выставшка толаш анжаш ти яжо выставкам. Йошкар Олан история то, что эрештеш Дамир Мухаммедгалиеван эхо Чернобыля лиман он черже почелтан. Туда Чернобыль АЭС авариян кумлы и ишелан пилоклаутан. Илшишна тиде ик ганат огешли, но ик янат тиде титла огешли манан каласен огешкер, вид илышишты тырлежат лен сенга. Коло кудымши апрелеш тэн шучка аварилан кумлы и тэмеш. Тиже миндышты кандашл кудымши ишты Чернобылеса АЭСан налымши блокш пудештан. Тиде нерген шуку материал, фотокарточку лак коданат. Тиде шучку событием шарналтен Йошкар Оланы истории тоштерыштыжа Дамир Мухаммедгалиеван эхо Чернобыля лиман он чер пашамышташ тыңалан. Шкеже туда армишты служитлымыш годым полкан фотограф шилен. Дамир Мухаммедгалиев тиже миндешы да кандашлы индешымши и марте, тиде шучка аварием тудын корныжым мужын, да чыла история шкоден. Шке шинча дене ужмы шучка сиретам автор тачысы кечына тогеш монда. Мый образование дене историк улам, Мари Кукжаныш университетам тунем патаренам. Садланак фотокарточка влакам исторический материал факт семын аклем. Мый нуным сайын чыла шымлем. Тыгак мый аспирантурышты тунемынам философии дене тема лийын, тидыже шымлымашты кугу полышым пуэн. Выставка, что челажа, ты жем фотокарточка, гач шидут лаунчик талтан. Ну, на мончалаж, гач чела фотовлакшат, а эс кумда кашта шталтана. Ты декал, гач познаурем, пёрт влак. Ты как енг влак, куда что туда тата, что черла лена. Кажна идема чуриш, ты же куан, а чё на что ойга. Ты дэн дэч познаун чер, что ты да аварий, дэна колдалши экспонат влакулат. Мудлан, радиация, да химии, да чаралыша, костюм, да мулат. Кажний ін від шортелзен колокудом ще числа, що та лишка кічем паламдина. Кажний ін ши та лишка фестивалі рта. Ти ні туди колококом ще апрелі ще лієш. Тиде нерген икымши гана, тиже мидеш латшымши ишта Мари калакан икымши поган жгода мой ленат. Да талышка влакам шарнымы кечи семан паламдаш тем ленат. Нуну Мари мландам тушман да чара ленат, да вику атыш дына уэрте малтанат. Но чаманен каласаш логалеш патарты жапышта, нунын пашашт мундал толеш. Тидым шотыш налан республикаштан шагал огол мероприятия таралтеш. Икен тюнглан очени ши талышка республикцы фестивалем шотламан. Тиде презентация сынан конкурс, тудын тюнгшону маша самырк влакам Мари калакан Талешка же влак дына палдараш. Фестивален участник же тунем же ден студент влак. Шке керош нерген кумдан каласкалат. Ши Талешка фестивалем икымши этапша район лашты эрта. Тушта сенгши влак кокымши этапыш республиких же тыш лектат. Да Йошкар Олашка толат. Тыне республикса фестиваль колу кокымши апрелешты леш. Тушка пурыши паша влак кулук икши тыш шуши тунуктышы влаклан. Аля тунуктышы тукым шамчалан пилоклалтат. Ши Талешка фестиваль тыне кумши гана леш. Тудым тивра тунуктыш дашанчи министерство влак. Тивра Ридер, да Мари Кукжаныш университет эртарат. Титан дена моя тачеш чела, лиза мимна дена парля чеверан.